A'hneiv zorqv yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv oc. Ndau wuov ih hnoi mbuo aengx duqv da'nqaang daaih aengx hoqc deix naaiv mienh nzaangc wuov nzaangc maac. Mba'hnoi yie gorngv baan nyei lorqc, yie gorngv baan yaac wuov deix wuov nzaangc naaiv mborqv daaih faix deix nor, nziex ninh mbuo mangc mv zien, mangc mv hiuv beiv nor gorngv lorz mv buatc dorngx hoqc, lorz mv buatc jauv mingh jiez gorn nzaangc maac wuov ninh mangc mv zien nor. Ih hnoi yie zorqv daaih fiev njiec naaiv daaih nor, ninh aengx gauh hlo deix, nzaangc aengx gauh hlo deix nor, bun mbuo gauh kuh mangc gauh kuh hoqc. Ih hnoi yie gorngv baan nyei lorqc, wuov deix nor se nzaangc faix nor, mangc mv zien mv nangc nqaengc. Liuz nzunc nor yie gorngv baan nyei fiev nzaangc hlo deix bun mbuo mienh muoz-doic deix mbuo haaix dauh eix zuqc maaih hnyouv oix hoqc Iu-Mienh nzaangc wuov, mbuo hoqc naaiv nzaangc maac. Mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc maac naaiv maaih naaiv 32 norm. 32 norm nzaangc maac hnangv. Liuz mbuo yie hoqc naaic haih daaih nor, liuz nzunc naaiv mbuo hoqc wuov nzaangc aaux, nzaangc aaux daaih gapv caux naaiv nzaangc maac liuz benx mbuo nyei waac. Ih zanc naaiv nzaangc maac naaiv weic zuqc ninh yiem gorn nyei nzaangc, ninh yiem gorn daauh norm nzaangc wuov nor, ninh heuc nzaangc maac naaiv. Dongh naaiv yietc zungv naaiv maaih 32 norm. Liuz ih zanc naaiv mbuo gan jiex mingh liuz yie gorngv jienv naaiv liuz yietc norm nzaangc naaiv yie gorngv buo nzunc oc. Yietc norm nzaangc maac naaiv yie gorngv buo nzunc naaiv bun mbuo gauh kuh hec duqv jangx. Se gorngv gorngv nzunc hnangv nor, dangh maaih deix nor muangx mv zien fai hnangv nor ni nor, yie gorngv buo nzunc yietc norm nzaangc maac naaiv gorngv buo nzunc, buo nzunc jiex nor mbuo gauh kuh jangx oc. Liuz ndau wuov jiex naaiv dangh mbuo gan jiex mingh mangc gaax oc. Norm naaiv daauh norm gorngv bor buoz. Naaiv ninh nyei mbuox heuc bor buoz nor, norm nzaangc maac nyei mbuox naaiv gorngv bor buoz. Naaiv bor buoz, bor buoz. Jiex mingh norm naaiv cor cie, cor cie, cor cie. Mingh norm naaiv dor dungz, dor dungz, dor dungz. Mingh norm naaiv gorngv for faang, for faang, for faang. Jiex mingh norm naaiv gorngv gor gaengv, gor gaengv, gor gaengv. Jiex mingh norm naaiv gorngv heuc hor heh. Ndau mbuo nyei heh mbuo dapc zaux wuov heh wuov, hor heh, hor heh. Norm jiex mingh norm gorngv hior hiun, hior hiun wuov norm hiun wuov, m'sieqv mienh dangh norm hiun wuov, hior hiun. Jiex mingh norm, taux norm gorngv hlor hlaax, ndau mbuo hlaax wuov, mba'hnoi hlaax wuov, hlor hlaax, hlor hlaax. Jiex mingh norm naaiv gorngv hmor hmien, nor mbuo nyei hmien wuov, hmor hmien. Mbuo fiev hmien nor mbuo zuqc longc norm nzaangc maac jiez gorn cingx daaih fiev duqv cuotv gorngv hmien, hmor hmien. Jiex mingh norm gorngv hnor hnoi, mbuo fiev hnoi wuov, hnoi-soux wuov, hnoi wuov nor zuqc longc norm hnor hnoi, norm nzaangc maac jiez gorn mbuo daaih fiev duqv benx mbuo nyei hnoi, hnoi-soux luonx hnoi wuov, dongh naaiv hnor hnoi. Jiex mingh norm naaiv hngor hngaqv, hngor hngaqv, hngor hngaqv, hmz dorh nzuqc hngaqv ndiangx wuov, hngaqv wuov, hngaqv, hngor hngaqv, longc norm jiez gorn, nzaangc maac jiez gorn daaih fiev duqv benx hnangv naaic. Mingh norm hnor hnyouv, mbuo nyei hnyouv wuov, hnor hnyouv, hnor hnyouv. Naaiv ninh nyei nzaangc maac nyei mbuox heuc hnor hnyouv, norm nzaangc, hnor hnyouv. Norm jor jaux, jor jaux, jor jaux. Norm gorngv kor korqv, kor korqv, kor korqv. Mbuo fiev korqv nor mbuo zuqc longc norm nzaangc maac jiez gorn naaiv daaih fiev duqv benx korqv, kor korqv. Lor lui fai lor lui. Naaiv ninh yietc norm nzangc-maac naaiv ninh maaih i gouv qiex. Lor lui fai lor lui naaiv daaih dongh mv norm aqv. Naaiv yietc norm maaih i gouv qiex mbuo Iu-Mienh nzangc-maac naaic hnangv nor. Lor lui fai lor lui daaih duqv nyei. Nor gorngv mor maaz, naaiv mor yaac dongh naaiv, mor yaac dongh naaiv. Ninh maaih i gouv qiex. Mbuo fiev maa yaac daaih nongc norm naaiv, mor ninh benx maa, nongc mor ninh benx maa. Naaiv daaih maaih i gouv qiex, yietc norm nzangc-maac i gouv qiex oc. Naaiv mor maaz, mor maaz, mor maaz. Mingh norm gorngv mbor mbing, mbor mbing, mbor mbing. Jiex mingh norm nor nauz, nor nauz, norm naaiv nor nauz. Jiex mingh norm ndor ndiangx, ndor ndiangx. Jiex mingh norm ngor ngongh, ngor ngongh, ngor ngongh. Jiex mingh norm naaiv njor njiuv, njor njiuv, njor njiuv. Mbuo fiev njiuv naaiv zuqc nongc naaiv duqv norm njor naaiv daaih fiev duqv benx njiuv. Liuz mv deix mbuo naaiv, naaiv fiev mv gaengh dorng naaiv dangh yie aengx borqv jienv mingh dorng mingh taux naaiv 32 norm oc. Ih zanc naaiv mv gaengh taux 32 norm mv gaengh dorng. Liuz jiex mingh aengx borqv jienv wuov, mbuo aengx jiex mingh mangc gaax wuov deix orqc. Liuz jiex daaih mbuo aengx mangc borqv jienv a'jang wuov mingh, a'jang mbuo wuov doqc taux naaiv njor njiuv, mv norm naaiv njor njiuv. Liuz mv nzunc naaiv mbuo aengx borqv jienv naaiv mingh. Naaiv njor njiuv, mingh norm naaiv nqor nqaai, hnangv ndau wuom nqaai, torng nqaai wuov, nqor nqaai, nqor nqaai. Norm nyor nyaah, nyor nyaah, nyor nyaah. Norm gorngv nzor nzangv, nzor nzangv, nzor nzangv. Norm heuc por porng, por porng, por porng. Wetv ndau wuov porng wuov, wetv ndau wuov. Norm qor qaa, qor qaa, qor qaa. Naaiv oix fih hnangv oc. Mv deix i norm mv mangc longx naaiv, fih hnangv nyei. Mv norm ngau mingh mv bung, mv norm ngau daaih nzunc hmien. Norm qor qaa, norm por porng. Norm sor sou, sor sou, sor sou. Norm tor tei, tor tei, tor tei. Norm vor waac, vor waac, vor waac. Naaiv mbuo gorngv waac wuov, mbuo gorngv waac wuov nongc naaiv vor naaiv norm naaiv mbuo se daaih fiev duqv benx mbuo gorngv waac nongc, norm nzangc-maac jiez gorn vor waac. Norm naaiv yor yungh, mbuo fiev gorngv yungh nor wuov longc norm. Naaiv yor yungh, yor yungh. Zor zaangc, zor zaangc, zor zaangc. Dongh wuov zaangc wuov mbuoqc zorng ndaauv nyei wuov zaangc wuov, naaiv norm nzangc-maac ninh mbuox heuc zor zaangc. Norm naaiv yor yungh nor mbuo fiev yungh fai youh wuov longc norm nzangc-maac. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc, liuz naaiv nzangc-maac nyei buonc aqv, nzengc mbuoqc naaiv 32 norm naaiv nzangc-maac hnangv. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc borqv jienv mingh ndau wuov aengx gorngv deix wuov nzangc-aaux. Mba'hnoi yie gorngv jiex nyei lorqc, gorngv baan nyei lorqc, mv baac maaih deix ninh mbuo lorz mv buatc mangc, maaih mienh muoz doic camv dauh nyei, ninh mbuo lorz mv buatc deix nzangc-aaux caux naaiv nzangc-maac naaiv, ih nzunc yie aengx gorngv baan daaih liuz bun mbuo hec duqv lorz. Deix mbuo mingh aqv, mbuo mingh lorz wuov ga'ndiev fiev jienv nzaangc juoqv wuov, bieqc mbuo nyei YouTube dongh ga'ndiev nzaangc fiev jienv ga'ndiev juoqv wuov lorz dongh wuov da'yietv caux da'nyeic oc. Da'yietv caux da'nyeic ginc wuov naaic, dongh mv deix mv kang naaiv da'yietv liuz nzangc-aaux wuov da'nyeic ginc naaiv mbuo lorz naaic buatc aqv. Liuz ndau wuov loz wuov deix maaih lorqc, maaih deix mbuo yietv mborqv naaiv cuotv nor liemh loz wuov deix caux jienv cuotv nzengc daaih. Naaiv se gorngv mbuo mienh muoz doic duqv hiuv deix mbuo Gorngv daaih zuqc lorz mv buatc nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo mingh lorz dongh wuov da'yietv wuov nor, ninh daaih cuotv mbaih jienv mingh da'yietv, da'nyeic, da'faam nor mbaih jienv mingh. Oc, se daaih hnangv nor gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv mbuo. Gengh mv hiuv yietc deix nor, mbuo zuqc hoqc mv deix nzangc-maac naaiv ndaangc liuz nor, cingx daaih haih dorh mbuo daaih mingh haih hoqc jienv mingh wuov deix, cingx daaih haih siepv, cingx daaih haih hoqc duqv haih. Se gorngv mbuo haih jiex deix nor, mv deix naaiv mbuo mv zuqc hoqc aqv. Gorngv mbuo haih jiex deix nor, mv zuqc mangc, mv zuqc hoqc naaiv. Naaiv gengh bun taux dongh wuov mbuo gengh mv haih yietc norm, mv hiuv duqv nziex norm nzangc-maac wuov deix nor, mbuo zuqc hoqc mv deix nzangc-maac. Hnangv nor gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv zipv hiuv oc.